Cumi thil cu nangmah ih ta a si, tiin na zum asile, cumi thil cu na nei taktak ding. Nitin Manna, 2021, March ni 13, Zarhte ni. Na nei, curuangah si maw? Ziangahtile a neitu pawl cu pekbelh an si ding ih a hleifuan in an nei ding. Asinain zianghman a nei lo pa hnenin a neihsunte hman kha laksak a si ding. Matthai bung 25, cang 29. Mi hrek in malte lawng an nei ih cuih malte khal laksak an sinak le mi hrek in tampi an nei ih cu pawl cun tamsin an co ngah timi thu na thei dah maw? Jesuh in a neitu pawl cu pekbelh an si ding ih a nei lotu pa hnenin a neihsunte hman kha laksak a si ding, a ti. Jesuh in kan neihmi, what is we have, a ti lo. A neitu pawl cu everyone who has a timi hminsin aw. Jesuh in a sim duhmi cu Pathian ṭongkam zumfeknak in ralṭha zetin cumi cu ka ta a si, tiin a sim ngam ding a tinak a si. Ka nei na ti ahcun na nei a si ih pekbelh na si ding. Asinain ka nei lo na ti ahcun na nei lo. Ziangahtile Pathian in ziangkim man loin in pe zo. Rom bung 8 cang 32 ih na neihsunte khal laksak a si ding. Pathian in si loin Satan in a lo laksak ding. Satan cun Pathian thluasuah tampi na don ding a duh lo. Curuangah ka nei lo na ti tikah na thluasuah cu Satan in a lo firsak a si. Ziangahtile nangmah ih lungkimnak a lo ṭawmpi ruangah. Thil pakhatkhat na ṭul tikah Pathian in amah hnenah dil ngen dingin a lo sim. Zumnak in ka ngah ding ti ih na dil asile na ngah ding. Marka bung 11 cang 24. Atu ah a takin na nei hrih lo hmanah ka nei tiin si maw? Ni khatkhat ahcun na hmu leh ding. Ca Thianghlim in nangmah cu miphun tampi ih pa ah ka lo tuah zo, tiah a ti. Curuangah cuih thukamnak cu Abraham ih a zummi Pathian hmaiah a hngetmi thukamnak a si. Cuih Abraham ih zummi Pathian cu mithi a nuntertu le a thu in a um lomi kha a umter theitu Pathian a si. Rom bung 4 cang 17. Tuni ah kawhhran sungah a neitu le a nei lotu tiin kan sim ṭheu. Cumi cu ka ta a si tiin na zum asile na nei taktak ding. Na nei ding, na lungawi ding ih pekbelh na si ding. Sikhalsehla ka nei tiin ka ruat aw lo na ti ahcun na nei lo taktak ding. Curuangah tuni ah neitu ka si tiin zumnak in sim phuang aw. Cumi thil cu nangmah ih ta a si tiin na zum asile cumi thil cu na nei taktak ding.